Janai di ase. Aru etu homoi tu ketia para ahibo na, enika prarthana kuri kene rukhi ase. Isor sahai kuri kene aji to buji jai ase. Hekarne bi bishi aha manu ke bi thanks janai di ase. Ekta mat mangi ase. Apni khan next time Sunday morning to moi ke dise. Kintu moi tate ekta unavoidable program ekta Dimapur te thakia karne office bar khan ke bi request kurise, aru ami khan laga Reverend Doctor In Chayanger ke bi request kurise, tai khan bi etu moi laga time to adjust kuri dia karne tai khan ke bi thanks. Aru apni khan ke bi expect kuri thaki kene dusra ekta time te jaise koile mat kuri dibi koi kene etu bi sob ke bi janani kuri ase. Aji ami khan NCRYF, NCRC youth to bishi manu ahi thakia dikhi kene mon te bishi khushi aru Isor ke mahima kuri ase. Ami laga life te NCRYF te parbi office bearer dikha. Kintu bishi bar to speaker bi kurishe, alak alak te resource person bi kurishe, enika bishi sal para mili kena aha. Example, first NCRYF shuru hua laga time para ke ami khan office bearer khan logote bi mili kene thakishe. Ami khan laga sir ako Reverend M Chayanger laga bhai, first president thakishe. Ami khan laga sir President, tai general secretary thakishe. Etu din para aha to alak alak laga office bearer, tai khan laga tenure te bhal bhal kam kuri dia bi bishi dikhishe. Kintu sai aha to hoile to etu bar laga tenure 2022 to 2025. Ami etu tenure ke sai kene bishi bhal tenure ekta ase. Dangor achieve kuri dia laga ekta group ase. Ami sob laga naam nakobo, aru naam koa khan karne bi etu misunderstand nohobo. President Mister Wako, Reverend Doctor M Chayanger laga bacha. General Secretary Mister Kekese Tunikha, Reverend Doctor Nivo laga bacha. NCRC laga khun, NCRC laga mangso laga bacha ahi kene etu bar yate leadership dikhia moi dikhi kene bishi khushi. Kintu khali etu naam para uthi kene leadership mukhishe, eneka bi nohoi. Convention bi effectively loi ase. Burma te bi jai kene mission kam kuri thaka bi dikhi kene bishi khushi paise. Tribal te alak alak te berai thaka khan, etu khan dikhi kene bishi khushi paise. I wish if they continue. Kintu manu bishi ase, aru leadership te thakile bi nathakile bi, tai khan toh hoile toh NCRC laga flesh and blood khan he ase. Hekarne etu support kuri kene jai thakibole he ase. Hekarne kiman tai khan kam kuri dishe, Isor he tai khan ke dangor ashish kuri dibo. Ami bi NCRC office laga behalf, NCRC office laga naam para yate team te kiman jon manu office bearer kuri kena ahishe, sob ke khushi, thank you, etu janai dishe de. Kobo koile toh mon te bi bishi ase. Kintu dusra bi bishi koi kene nathakibo. Isor kotha kobole ase. Aru etu karne ami ke topic kobole dia toh ami koa toh hoile toh etu same topic he kobole ase. Let us rise and build. Uthibi aru banabi. Very meaningful, very effective, very relevant to the present situation, particularly to the youth. Ami yate para tinta point koi dibole mon ase. Number one toh hoile toh history te, Israel laga history, Naga laga history, revival laga history. Ami sa toh hoile toh etu bishi relevant thakia etu dikhi thake. Youth manu khan ke olop janani kuri dibole Isor para mon choi kurise. Number two, ami khan laga theme toh, "Let us rise and build." Number three, etia the present situation, the dangers of the present situation. Etia ami khan laga age te aru etia ki ki laga danger te jai ase, jai jabole laga etu karne ki dorkar thaki ase, etu laga point para he ami aji tinta point koi dibole mon ase. Ami khan Israel laga history saishe koile, bahar laga history khan toh ki ki ahi ase, ki ki hoi ase, apni khan ami para bhal para jania manu bishi ase. Kintu ami toh hoile Bible te he tai khan laga history kinika jai ase, etu para he olop kobole mon ase. Israel manu laga history te saishe koile bishi bhag toh tai khan manu para he tai khan ke dhuri kene under captivities te dali di kene bishi dukh kosto kuria laga khisa sai toh hajar hajar laga sa bi thakia dikhi pabo. Bishi thakishe, tate para ekta duita sai. Bishi sa Egypt laga under te thaki kene, Egyptian manu khan ke Pharaoh laga order khan para tai khan ke bishi kosto kuri dia laga ami khan Bible para khisa pai. Babylon manu ke dhuri kene loi jaise, tate para bishi dukh paise. Aru tate para Persia manu ke tai khan ke loi jai kene tate para bi bishi dukh paise. Enika thakia time te he Nehemiah toh tate para raja para permission loi kene ahi kene tai khan ke encourage kuri kene, "Let us rise and build." Kintu ami tate point te naha age. Ami khan Naga manu laga khisa sai. Kobo koile bi ki thakibo? Ami bishi bhag toh youth fellowship te bi, etu saal te bi youth fellowship alag alag te bi ahi kene speaker bi kurise. Khezakeno te jai kene tai khan laga jubilee te speaker thakise. Northern Angami te jai kene youth fellowship te speaker thakise. Etu Nagamese laga youth fellowship te jai kene speaker thakise. Ajikali youth laga fellowship te ja time te moi laga mon te etu kobo lage koa laga ajikali bishi mon te choi thakia. Ami khan laga elderly manu khan, pioneer koi thakia manu khan toh almost toh etia toh Isor logote jai jaise, enika koi ase. Ami khan laga leadership te thaki kene bishi saal loi kene ahi thakia manu khan bishi manu toh Isor logote jai ase, bishi manu toh hoile toh etia berabole napare laga position te ahi jai ase. Ami aji bi enika mon te rakhi ase. Yate ahi thakia khan ekjon ke bi etia toh physically baba koi kene matibole ekta bi nai. Uncle koi kene matibole bi yate nai. moi para omor bishi ase, kokai koi kene matibo, koa bi pasta para golti thakibo yate. Kintu almost 80, 90% khan ke toh etia matibo koile toh ami laga chokra chokri enika he matibo pare khan manu he bishi hoi jaise. Etu khan saise koile toh as a elderly person hisab bi apni khan ke janani kuri thakibole laga bi dorkar thake. Ami khan Naga kisa saise koile dusra toh sob nako. Kintu Naga kisa saise koile Naga laga kisa bi bishi toh Israel manu laga kisa nisina bi thakise de. Jisu ke najani thakia time te Saitan he ami khan ke control kuri kene buhise de. Jisu ke najani kene thakia time te hole toh ami khan laga development nai. Ami khan laga dhorom toh ki ase koile animism. Ki ki koile bi tate atma ase de, biya atma ase de, itu atma ase de. Aru ami khan Naga manu laga kisa saise. Ajikali toh alak alak laga khela laga, sports laga, games laga thakise. Poila toh hoile toh dao loi kene matha kati thakia. Enika hoi kene aha laga kisa. Enika ahi thaki kene Naga manu piche te saise, ami khan Naga manu toh hoile toh America manu nohoi, boga manu nohoi. Ami khan toh hoile toh Africa manu nohoi, kala manu bi nohoi. Ami khan toh hoile toh India manu bi nohoi. Ami khan laga complexion saise, culture saise, tradition saise, ja laga, ahi thakia laga saise koile toh hoile toh ami khan toh alak ase. Itu alak ase koa toh hoile toh na eki bar para bad intention nohoi kene, with a good intention, bhal ki ase, enika te bhabi kene, ami khan toh alak ase, ami khan laga alak thakia laga right toh claim kuri koi kene, we claim our identity and sovereignty with a good intention. Enika claim kuria time te ami najane. Kintu ami ajikali Isor morom para foreign country bishi te jale bi etu openly koi thake. Heart of the mainland of India te jale bi etu koi thake. Ami Mon te para aru UP te jai ase. Bihar jabo, UP jabo ase. Kote jai, tate bi etu koi thake. Kile etu hosa laga kisa he ase. Mari dibo kole hosa kisa ase, murai dibo kole hosa kisa ase. Aru hosa laga kisa toh hoile toh ketia bi etu naharibi. Etu bhal para jani thake. Naga manu toh ami khan laga bhal intention para he we claim our identity, we claim our sovereignty. Etu time te India manu toh hoile toh tai khan laga intention toh ki ase ami najane. Kintu history te very clear. Bishi army manu pathai kene eneka kobo, khali Nagaland nohoi kene Naga inhabited area te army manu pathai dise. Tate pathai kene bishi bosti toh hoile toh burn down into ashes for even several times. Kunba bosti karne bishi manu khan ke mari dise, kunba muri jaise. Guli para kunba ke mari dise, hat para mara para kunba ke mari dise, suspect kuri kene, loi kene, bandi thaki kene, dukh kosto kuri thaki kene, manu kunba toh muri jaise. Maiki khan upor te nohoa nohoa kam bishi kuri dise. Naga manu khan toh khetai kene, khetai kene jungle te Jaguar nishina jungle te pathai. We are drive out like a wild animals. Ami khan ke jungle te khitai kene dise. Tate bacha kandise, guli tate mare. Tate jui julai kene dhunga ulaise, guli tate mare. Enika bishi dur hoise. And on those days, ajikali nishina media communication, WhatsApp nai, mobile nai, internet nai, newspaper nai, radio nai, television nai. Ami khan laga dukh kosto toh kun ke kobo? Ajikali toh kiba kobo phat photo khichi kene pathai dibo. Etu time te etu nai. Kintu etu nathakia ami khan karne ekta bhal. Dusra ekjon ke bi ami khan laga dukh kosto toh kobo naparibo. Asol Isor ekta ase koile ami khan ke sahai kuri dibi koi kene. With tears, kneeling down with fasting. Prarthana kurise Naga manu. Asol Isor, ami khan ke sahai kuribi. We are in a hopeless, in a useless position. Tai khan kneel down kurise, fasting kurise, mon pura bangaise, suku pani ulaise, Isor ke prarthana kurise. Isor ke prarthana kuri thakia time te, Isor toh ami khan laga prarthana huni. Aru ki toh ami khan laga prarthana huni dia toh ki paise? Ami khan laga prarthana huni kene, prarthana answer kuri dia laga sobse dangor toh hole, Isor toh tai laga pobitro atma toh Naga manu upor te pathai. He sent the Holy Spirit without measure. Pobitro atma toh ami khan laga mati te pathai dise. Revival preacher ahi kene preaching nakura laga bishi jaga nai. Manu rati te dikhise, jui toh giri ase, ki hoise ho, sai jaise le, pobitro atma toh tate dangor kuri ase. Ami asuri ki ki kurise, etu khan toh nai. Kintu etu revival toh kot para ahise? Ki para ahise? Kineka ahise? Etu laga root cause toh hole toh, ami khan problem face kuria karne prarthana kurise, kandise, fasting kurise, Isor etu huni kene he etu pobitro atma toh hole pathai dise. Ekta Bible verse puri di ase. Nehemiah chapter 9, verse 20. Nehemiah chapter 9, verse 20. You give your good spirit to instruct them. You did not withhold your manna from their mouths, and you give them water for their thirst. Isor toh Israel manu toh hole toh Egypt para bishi kosto hoi kena thakise. Isor para Moses ke koise, "Oh Moses, ami laga manu khan Egypt para dukh pai thakia dikhi ase. Go to Egypt and deliver my people from the bondage of Egypt." Tate dukh kosto thakia para he ami laga manu khan ulai lobi. Kisa toh ami khan jane karne ami sure. Moses toh bishi excuse. Kintu last te jaise. Aru jai kene ki kurise? By miracle after miracles. Asurit, asurit hoi kene Israel manu ke Egypt para ulai dise. Ulai kene 40 days toh hole toh tai khan jungle te, wilderness te thakise. Ami khan jane. Every morning, Bible koise, "You did not withhold your manna." Ek din bi aji manna giria nai, enika thakia nai koise. Tai khan pias lagise, pathor para pani ahi jai. Morning te, din te, aru rati te. Tai jui para, rati te jui para tai khan ke jabo karne, tai khan ke guide kuri hoise. Badal, cloud para din te jabo karne tai khan ke guide kuri hoise. 40 years tai khan ki kapur pine ase, ki juta pine ase, banian. Maiki, bacha, janwar, sob loi kene jai thaki ase. Manu toh manu nije laga jaga te ekdom thaki kene larai ase, tai khan laga age te ekjon bi khara kuri bole. Ki karne? Ki karne? The Bible says, you give your good spirit. Apna laga bhal atma toh dia karne, itu para tai khan ke instruct kuri kene, lead kuri kene jai thakia karne, tai khan toh ekko dukh pa nai. Naga manu bi bishi kosto hoi jaise, dukh hoi jaise. Kandi kene prarthana kurise, Isor toh tai laga atma toh ami khan mati te pathai dise. Enika hoi kene, now almost for the last 63, 65 years, enika ami khan ke lead kuri kene ahi thakia tai. Tai ketia bi ami khan ke thuka nai. Ketia bi ami khan ke loi kene misha hua laga jaga te ja nai. Israel manu ke 40 years wilderness te loi ja thakia toh hoile toh tai khan ke ekko dukh dia nai. Kile? Bhal atma toh tai khan ke loi jai thakia karne. Jetia Naga manu toh hoile toh aru pobitro atma toh pai hoise, tate ekta confusion ahi jaise. Ki hoise? Atma pa manu khan toh bishi khushi hoi jaise. Aru tai khan laga movement saise koile, prarthana kuri ase, kandi ase, tongue koi ase, atma te giri ase, vision dikhi ase, prophecy koi ase. Ekta side. Dusra side te saise koile toh, ki ki dukh pai loise, itu nasai kene manu ke forgive and forget. Maaf kuri dise, pahori jaise. Manu mari dile bi praise the Lord. Bhat nakhabi koile bi praise the Lord. Tai khan laga movement toh bishi alag hoi jai. Ye karne bishi manu tai khan ke sai thaki ke. Itu time te enika koise. Ami ene hunia toh bi itu hunise. Revival khan toh hoile toh root nathakia laga, hawa para uthai kene jai thakia nisna. Hari jabo. Pagla group ase. Kandia laga group ase. Kam kuribole alsi hoi kene, ghor bon kuri kene, praise the Lord, hallelujah, titi toto koa laga group ase. Ami toh hoile bi dikhise, hunise. Kintu ami laga elderly manu khan toh hoile toh etu bishi experience paise. Kunba toh church register para lal pen ani kene apni laga naam kati dise, jabi. Kunba toh hoile toh bosti para khetai dise. Kunba toh hoile toh tai laga family para khetai dise. Khetai dise. Etia ki hobo lage? Ami khan khetai dia manu khan toh eki logote log pai kene prarthana kuribo lage koi kene ami pura detail nohoi, apni khan bi bishi bi jani thakia. First convention 1961 te, ajikali Zhadima, poila toh hoile toh etu Keruma. My grandmother laga bosti ase. Ami laga grandmother koile toh Zhadima manu ase. Ei karne ami bi olop hisab bi jani aro. Tai khan laga bosti toh hoile toh bishi bhal toh hoile toh completely houses toh bishi bhal toh julai dise koile hisab ase. Tate he first convention hobi koa karne Tate para first convention hoise. Convention loi thakia tate, tate para Pobitro Atma para koise. Next tu hoile tu Gari Phema para convention tu lobo lage. Aru Gari Phema laga bosti para bi Isor para koise, ekta revival convention tu host kuri dibo lage, koi kene koise. Heikarne 1962 January 7 to 9, Gari Phema para he second convention hoise. Aru second convention hoi thakia time te tai khan koise, aji to duijon ke bi kotha kobole nadibo. Jai kene Isor para ki kobo, Isor he etu dekhai dibi koi kene prarthana kurise. Ami bishi khushi ekta. Etia aji morning chairperson kuri thakia laga, ami khan laga brother ase to, Reverend Luo laga bacha. Tai bi bahar para ahe. Olop din tai laga baba toh bimar thakise, Isor logote naja age te ami ek rati jai kene tai logote jaise. Ami bhabi ase, elderly manu khan toh etia toh Reverend Doctor M Chayang aru Reverend Nico Chokha he ase. Ami khan toh hoile toh tai khan laga ekdom junior manu khan he ase. Kintu ekta khisha lekhi kena narakhile nohobo. Ami jai kene tai ke kotha kobo koine tai laga ghor te jaise. Itu rati te tai bimar thakile bishi active thakile moi logote more than 1 hour ami duijon kotha koi. Ami mobile uthai kene ami majo te table te rakhi dise. Apni laga kotha record kuri ase de bole tai kiba hobo bi pare. Ye karne ami eku na koi kene ami laga etu voice record to tate kuri kene rakhi dise. Ami tai ke hudie, tai moi ke koi, tai ke koi ase, tai moi ke enika koise. 1962 to hoile to tai koise, ami to ekdom jawan ekta he ase. Ami to hoile to jonom hua nai de. Etu time 62 to ami jonom hua. Tai bi etu time te leadership te thake. Tai jai kene choka te kam kura khan ke sabo, ahi kene prarthana kuri thake ke sabo, aru koise, bhat khabo nai, bhat nakhabo, cha khabo, cha nakhabo, pani dibo, pani bi nakhabo. Isor to ami khan laga naam nadia tok tok nakhabo koine prarthana kuri thakise. Itu time te tai laga ekta ami khan setu laga grandfather, Reverend Khrechok, ekdom prarthana kuri thakise, ekta prophecy ulaise, tate koise, Isor to apni khan laga sacrificial service to huni loise, ekta naam aji dibo, aru etu naam to hoile to gutei sansar te jabo de, enika koi dise koise. Baba naam nadia age te prophecy koise, ekta naam dibo, etu to gutei sansar te jai jabo de, koi dise koise. Aru etu laga support te, jitia 1957 te Nagaland te outpouring of the Holy Spirit to etu experience pa piche te bisasi manu khan jai kene Kohima village te gather kuri kene thake. History te saise. Enika thaki kene tinjon manu Isor logote sob bi jaise. Reverend Late Piwele, Evangelist Late Pelhutza, aru Evangelist Nitovi. Enika olop pahori jaise. Tai khan Dihoma jaise, Dihoma para Kitsumetuma, Kitsumetuma para Gari Phema te, 1958 te Gari Phema te ahise. First night service kura tai para he, Pobitro Atma to dangor kam hoi jai. Hekarne tate bisasi manu khan to koise, ami khan ke nachuri kene, ami khan ke revival teaching ami khan ke di dibi koi kene, tai khan Nisheto, Evangelist Nisheto, tai khan ke hikai kene ek hapta tate thaki jaise. Dangor revival tate ulai jaise. Aru prophecy para tate koise, yate para ekta denomination ulabo, Itu denomination to hole to gute sansar te jabo de koi kene 1958 para itu koi kene dikhi. Eneka thakia time te 62 te itu confirmation Reverend Phetsho para koise, Isor to apni khan laga sacrificial service to loi loise, accept kuri loise, ekta denomination dibo, itu to hole to gute sansar te jai thabo de, eneka koi. I repeat. Ami to itu time te jonom hua nai. Kintu ami itu khisha likhibo karne manu bishi ke khisha huda hudi, huda hudi kuri kene ja time te bhal para khisha to pai loise. Isor to tai laga ichha to bishi alag ekta ase. Gari Phema bosti te kiman manu jaise najane. Ami January 9 te bi ami khan NCIC Foundation te speaker thakise. One village aru two tribes. Sema, tai khan laga majo te bosti te ekta rasta jai, ekta side to Sema ase, ekta side to Angami ase. One village, two tribe, aru only one denomination, only one tribe. Itu hole to NCIC church. Aru 62, 9 January din te Isor ke prarthana kuri ase, Isor para tai laga ichha ami khan ke dekhai dia to hole. Kohima village laga pastor Nivi Dhure para Isor dekhai dise. Vilhune koi kene Angami ekjon para tai laga Isor to, tai laga ichha to dekhai dise. Romsen koina Ao ekjon manu para tai laga ichha to dekhai dise. Reverend Yanarao Lotha manu ekjon para tai laga na ichha to dekhai dise. Ami ki ki hoise, itu sob to hole to nakoi naki. Apni khan etia to educated manu khan ase, intellectual manu ase. Ami koi thakia para apni khan janibo parise. Isor para koise, itu organization, itu denomination to hole, this will go to all over the world. Jitia 1987 te ami khan NCIC Silver Jubilee celebrate kurise Kohima te. Ami itu time te youth evangelist thakisile. Itu time te last declaration te tai khan koise, Isor ami khan ke 27 ani dise, etia to not only within Nagaland, we have to go out. Enika hoine declaration ekta di kene etu para Assam te jaise, Arunachal te jaise, Manipur te jaise. Isor morom kuri kene. Enika hoi kene revival to hole to neighboring state te bi ulabo pari jaise. 1995 te, 1995 te ami NCIC te General Secretary hoi jaise. Aru jetia 95 te NCIC te General Secretary aha time te ami revival girja to kiman hoi jaise na koine record kuria to hole to less than 500 churches thakise. Nagaland, Assam, Arunachal, Manipur, Nepal, etu khan loi kene less than 500 churches thakise. Kintu jetia ami khan 2012 te NCIC Golden Jubilee, 2012 te NCIC Golden Jubilee kuria time te etu report to ami khan NCIC souvenir te bi likhi kene rakhise, Gari Phema te jale bi tate likhi kene rakhi thakia pabo. Etu time te ami khan laga church record saise koile to 1486 churches thakise koi kene Golden Jubilee report etu pai ase. Aru etu time te Isor morom para, Nepal para, Burma para, Bhutan para, neighboring countries para manu khan ahi jai karne ami khan jai kene kotha kurise. Ami etia bi jane Saturday din te ami etu time te NCIC president thakise. Ami khan kotha kurise. Aji leader manu khan kotha kurise. Isor para koa to, etu to gutei sansar te jabo koa to, etia to hole to, not only in Nagaland, not only in Northeast India, not only in India, kintu neighboring countries khan bi ahibo pare ase. Isor para koi thakia toh fulfill hoi ase. Etia toh hoile ami khan ekta declaration kuri dibo. Etia para he ami khan CRC International focus kuribo de. Koi kene Sunday din te Reverend Doctor M Chayang para declare kuri dise. Isor morom para etia toh kote jai ase? Etia toh ami enika kuro. Ami khan etu piche te CRC International toh loa toh shuru kurise. First toh hoile toh Dimapur te loise. Second toh Thailand te Bangkok te loise. Third toh hoile toh ami khan Jerusalem, Israel, Philistine, Jordan para loise. Fourth toh hoile toh Africa te loise. Fifth toh hoile toh ami khan Cambodia te loise. Aru neighboring yate Burma te bi loise, Nepal te bi loise, Bangladesh te bi loise, Bhutan te bi loise. Etia ekta good news apni khan ke koi dibo. This month, February 10 to 13 te CRC International para Dimapur te aru ekta seminar, etia ekta bhal seminar ekta etu arrange kuri ase. Ami khan laga NCRC Mission Director, Pastor Medaha Alo, tai he main hoi kene bi sai thaki ase. Kiba thakile tai logote bi kotha bi kuri di. Paribole thakile ahi kene etia tai ahibole bi pare. Etia toh Isor morom para ami khan more than 20 countries te ami khan laga CRC mondoli toh uthabo parise, vision toh dalibo pari ase. In around the world, we are having not less than 2000 churches. Nagaland te etia bi ami khan ki jani olop 300 churches para olop bishi thakibo pare. Kintu Arunachal te saise koile toh almost 1000 churches hoi jai ase. Assam te bi almost 200 churches jai ase. Meghalaya te bi almost 150 churches jai ase. Aru ki koi ase? Ami Bihar jai ase, UP jai ase. Bihar pheni hobi, UP pheni hobi. Pitani kotha laga koa nai. Personally, ami hoile bi, I dedicated a church in Jammu and Kashmir. Kanyakumari te bi ami khan CRC laga church dedicate kuri dise. Bishi India te. Maharashtra hobo pare, UP hobo pare, Rajasthan hobo pare. Bishi jaga te church dedicate kuri dise. Ami etu khan sob sai kena aha nai. Prophecy toh prophecy. Isor laga program toh Isor laga program. Why? More than 60 years ago, yate para ekta denomination ulabo, itu toh hole toh gutei sansar te jabo. Aru itu toh ki para ulaise? Suku pani para ulaise. Fasting para ulaise. Mon bhangai dia para ulaise. Itu laga Isor answer kuri kene, itu denomination toh ami khan ke dise. Whenever, wherever, kote jaile bi, ki ki te jaile bi, ami hodai tate jai kene koi thake. I am not a pioneer. Sorry, sorry. I am not a founder. I am not a pioneer. I am not a founder. I am not the owner of the CRC. Ami CRC laga owner bi nohoi, itu laga founder bi nohoi, itu laga pioneer bi nohoi. Kintu who is the founder? Who is the owner? Holy Spirit alone is the founder, and He alone is the owner of our organization. Kintu bhal ekta khobor apni khan ke di kene ami next point te. Dusra laga denomination, organization toh saishe. Ko para ahishe koile toh foreign country te jabo. I will not mention one by one. Foreign country te jabo. Kintu Itya toh hoile toh revival manu khan toh kot para ulaise koile, from all over India, from all over the world. Manu khan bisari kene Nagaland te ahi ase. Ami khan logot ahi ase. What a privilege, what a blessing. Kiman bi ashish ase ami khan. Ami laga morom kuria laga bhai behen, my sons and daughters. What a privilege to be a part and a member of NCI. Number two, let us rise. Rise and be. Nehemiah chapter 2, verse 18. Nehemiah chapter 2, verse 18. And I told them of the hand of my God that has been upon me for good. And I also the words that the king has spoken to me. And they say, "Let us rise up and build." So they strengthened their hands for the good work. Jitia Nehemiah toh raja, Persia laga raja laga te thaki kene, tai laga cup bearer hoi kene thakise. Ek din tai laga manu khan Jerusalem para tai logote ahise. Tai etu khan ke hudi kene, ami laga sathi khan, my friends, ami khan toh manu ke, ami khan kunba ke dhuri kene Babylon te loi jaise, tate para Persia logote jai kene dukh kosto thaki kene manu laga under te he thaki jai ase. Ami khan jaga te he thakia manu khan toh kinika ase toh koi kene hudise. Tai khan enika koise. Ami khan manu khan Jerusalem te thakia manu khan toh bishi kosto hoi kene thakia. Bishi manu para tai khan ke insult kuri kene inferior hoi kene thakia. Jerusalem laga wall toh bhangai dise. Jerusalem gate toh jui para julai dise. The wall was destroyed. The gate was burned down. Ami laga manu khan toh hoile toh bishi kosto hoi kene thaki ase de, koise Nehemiah toh hoile toh ekdum kandi kene, kandi kene, tai laga kapur bhangai dise. Mati loi kene tai upor te thaki kene tai kandise, fasting kuri. Fasting kuri thaki kene ami kobo, Isor he tai ke churi dise. Jodi ami laga manu khan iman dukh kosto kuri kene thaki jaise, ami khan manu khan karne ki kuribo na, enika bhabia time te, I am the cup bearer of the king. Raja laga cup toh ami utu loi kene hodai raja logote ja manu ekta ase. What can I do? What is my part? Jodi ami laga manu khan kosto pai ase, manu ami khan ke dukh kuri ase, ami laga wall bhangai dise, ami khan laga gate toh julai dise koile, ami ki kuribo paribo? I wanted to ask this very question to those who are here, the young people. Ami etu apni ke ekta question hudi dibo. What you can do for our society? What is your part in your church, in our organization? What is your part as a revival? Apna laga part ki kuribo pare ase? Tai etu saise, I am the cup bearer. Ami raja logote jabo pare manu ekta ase. Tai raja logote ja toh. Hodai tai raja logote jai toh, tai toh cupbearer karne ami etu kapara dikhai di ase. Khushi hoi kene, smile hoi kene loi kene raja ke di. Raja bi mon dukh kuri thakile bi, tension thakile bi, ki jane Nehemiah ke dikhile toh khushi bi hoi thakibo. Kintu ek din toh etu news sunia piche te tai jaise ekdom tai laga face, tai laga chehra toh shyness toh ekdom dark hoi jaise. Sa toh ekdom kharab hoi jaise. Raja para koise, "Tane aso, Nehemiah, Nehemiah, what happened? Ki hoise? Ki hoise? Apni laga face toh hoile toh ekdom, aji toh hoile toh tate eku pohor nai. Khushi thakia laga nai, ki hoise?" Tai raja ke koise, "Raja, ami laga baba khan, ami laga khandan manu khan, ami laga nation, ami laga country, ami laga capital, wall toh bangai dise, gate toh julai dise. Thakia manu khan toh manu para bishi insult, dukh kosto kuri thakise. Ami etu khan huni kene kineka khushi hobo pare? Kineka khushi hobo pare?" Raja para tai ke koise, "Kineka, ki hobo?" Tai koise, "Raja, jodi apna laga monjur hobo koile, ami ke ebar jai kene moi laga jaga Jerusalem toh sabole dibi. Sabole dibi na?" Raja koise, "Kiman din lagibo, jabi. Kintu apni laga service bi lagi ase. Jabi." Tai koise, "To ami jai thakia time te ami laga dusman manu bishi ase. Etu khan ke ami ke namoribo karne, etu khan ke ami ke dukh nakuribo karne apni ekta letter likhi dibi. Etu moi ke protection dibi koi kene likhi dibi." Raja koise, "Likhi dibi." Aru tai koise, "Ami ke jai kene kam kuribole time te khuri lagi ase, pathor lagi ase. Etu khan bi ami ke loi kene, freely loi kene, etu Jerusalem toh build kuribo karne. Etu bi ami ke permission dibi na?" Raja koise, "Etu bi." Etu permission khan loi kene tai Jerusalem ahise. Ahi kene saise le, wall toh bhangi jaise, gate toh julai dise. Poila ghor thakia khan toh ghor nathaki kene, etia toh tate hoile toh ghas khan he mota hoi jaise. Animals khan he tate ahi kene thakia hoi jaise. Tai jai kene manu khan ke kotha koise. Tai la manu khan ke koise, "Eh, ami khan toh etia toh ekko kuribole napare de hoi jaise. Ekko kuribole napare de hoi jaise." Ami Isor morom para privilege pai kene Tripura te bi bishi bar jaise. Kobo koile bishi pitani nishina nabhabibi de. Among the NCRC, ami he the first person pao Tripura te rakhia toh ami he. Tate apni khan ja manu khan dikhi thake. Tripura toh hoile toh bishi dangor, etu mati toh eman dangor nohoi de, North East India te sai le. Kintu manu toh hoile toh bishi ase, development bi bishi pa ase. Kintu saise koile toh Agartala aru bhal bhal city ki ase, bhal bhal laga town ki ase, etu sob toh hoile toh Bengali manu khan para he control kuri ase. Mati bi tai khan laga, ghor bi tai khan laga, office bi tai khan laga, MLA minister bi tai khan laga. Pahar te develop nathakia manu khan he local khan toh tate he thakise. Tate phini bishi berai thakise. Tai khan toh hoile toh khali Spiritual problem nohoi. Material problem, economic problem. Manu para control kuri kene rakhia laga, etu para dukh. Eneka bishi thakise. Etu kotha kuri kene jai ase. Ami bishi bar jai toh tai khan ke etu Tripura manu jitibo pare ekta hi ase. Naga manu bi jitibo pare, aru ki para jitise? Only by the power of the Holy Spirit. Pavitra Atma para ami khan jiti ase. Dusra para jitibole napare. Ami khan bi jitibole mon ase koile toh Pavitra Atma. Etu hi para jitibo pare. Nehemiah toh Jerusalem te jaise, tai khan manu khan ke kotha koisile, tai khan koise, "Ami khan toh ekko kuribole napare. Dusman toh borta ase, educated manu nai, taka paisa thakia manu nai, bhal thakia khan sob toh duri kene loi jaise." Toh Nehemiah para tai khan ke koise, "Sabi, Isor laga hath ami upor te thakia karne, ei karne raja toh ami ke khushi pai kene, raja toh ami ke jabi, protection bi dibo, aru khuri katibole bi dibo, pathor uthabole bi dibo, kam kuria laga bi kuribole bi dibo. Itu loi kene ami itu Jerusalem uthabole ahise de." Nehemiah itu kotha toh jai kene tai khan laga mon toh choi dise. Tai khan laga mon toh choi kene tai khan koise, "Let us rise, uthibi. Enika ase koile uthibi." Ami kunba time te NCIC leaders manu, including me, ami bi nije bi etu blame kuri thaka. Ami khan revival history saise koile na, bishi churches toh maiki kunba he jama kuri thakine, prarthana kuri thakine ulai jaise. Manu khetai dia khan he jai kene na, khuri laga niche te ghas khan ani kene olop ghor banai thaki kene tate para he ami khan laga girja ulai jaise koa laga Christian ase. Ami last Friday to Sunday toh Kigwema prayer center te thakise. Etu koi thakise. Etia toh Isor morom para tate pheni Angami khan toh koile toh sob janibo. Mima, Kigwema, Jakhama, Viswema, Kuzama. Dangor dangor bosti ase. Etu sob te saise koile toh best and biggest churches are NCIC churches. Kot para ulaise koile toh manu laga choka te ulai goise. Maiki manu khan he kandi thaki ne ulai goise. Enika laga ase. Kintu Isor morom para etia toh hoile toh, Isor para, Isor morom para toh dangor dangor church bi bishi hoi jaise. Taka paisa thakia bi bishi hoi jaise. Aji 1000 youth toh ahi kene thakia ami kobo. Ami apni khan laga age te aji bishi doctor, engineer, educated, politician, leaders. Iman laga age te ami aji khara kuri kene kotha koi ase. Iman hoi kene aru kunba toh, "Ai, ami khan toh naparibo," koile toh kun ke Isor koi ase. Dangor church hoise, taka paisa bishi hoise, manu bishi hoise, kintu, "Ai, ami khan toh naparibo." Kun ke Isor koi ase. Pavitra Atma ke Isor koi ase. Pavitra Atma ke Isor koi ase. Kintu aji ami apni khan ke kobole mon thake. Apni ki kuri dibo pare ase? Ami etu kuribo pare ase ko. Isor morom para ami ke taka paisa line khuli dise. Ami ke manu ke janibole kuri dise. Ami ke kam pabole dise. Ami ke etu kuribole paise, kuribo parise. Etu apni laga part ase. Etu loi kene Isor kam kuri dibo lage ase. Nehemiah bi ekta jawan manu ekta ase. Ami ki kuribo pare koa time te, ami etu kuribo pare, ami raja logote jabo pare, ami permission lobo pare, etu loi kene tai laga manu khan ke encourage kuri dise. Aru manu khan para koise, "Let us rise." Tai khan uthi kene kam kuribole shuru kuri dise. Dusman khan toh etu huni. Dusman khan toh etu huni. Israel manu khan toh hoile toh aru tai khan laga wall uthabole ase, Jerusalem uthabole ase. Tai khan toh, tai khan logote persecution ulai jaise. Tai khan laga enemy ulai jaise. Tai khan laga disturb kura laga manu ulai jaise. Bishi thakise, ami tate tinta koi koi. Ekta toh hoile toh false against. Tai khan opor te false against. Tai misha hoi kene raja laga naam loi kene ahi ase. Tai etu koi thaka toh misha ase. Etu hobo koa toh misha ase. Revival manu bi false against bi chi opor te overcome kuri. Kintu aru false against na thakibo. Misha ase. False against tai khan opor te ahise. Second toh hoile toh, kunba toh hoile toh, tai khan ke hashi ke koise. Tai khan ke hashi ke. Etu khan toh hoile toh, iman na thakia manu khan he hoi jaise. Iman na thakia manu khan he ase. Wall uthabo koi ase. Wall uthai thakia time te, kutta nishina, bili nishina, fox hoile bi jump kuri kena mare, giri jabo. Manu ami khan ke hasia bi bishi thakise. Hasia bi bishi thakise. False against kura manu bishi thakise. Aru tinta toh hoile sobse biya. Tai laga nijor manu hoi kene, nijor laga manju te thaki kene, tai khan ki decision kuri ase, tai khan ki kuribole ase, itu huni kene, itu loi kene, dusra nation khan, dusra laga dusman khan ke report kuri di. Ami khan manu hashi thakia laga para bi Isor para morom para jiti hoise. Manu false against bi, ja ami khan opor te dia, kandia group ase, pagla laga, pagli laga group ase, alsi laga group ase, ruthless laga group ase. 3 saal bi thakibole nohoa laga group ase. Isor morom para itu khan opor te itya toh sob jiti kene ahise. Ekta te giri jaile ki hobo? Yate ami laga theme, let us unite together. Let us rise up. Jodi itu nai koile toh ami khan giri. Unite hua nai, divide hoi jaise. Enika hoise koile toh itu giri jabo, giri jabo chance. Hekarne ami encourage kore. NCRC as a family, alak tribe hobo pare. Isor he ami khan ke NCRC te ani dise. Unite. Unite kore. Bosti te jabo pare, alag alag church te jabo pare, alag leader thakibo pare. Ekjon ekjon ke respect kuribi. Ekjon ekjon ke uthai dibole laga koshish kuribi. Poila revival laga bura khan, buri khan, gospel iman kobo naparile bi, vision ekta dikhai dise, prophecy ekta dikhise, itu loi kene bosti te ahile, itu khan ke bishi morom kuri de. Tai khan ke bhat bishi ulai kene dibo, bishi hoise khabo napare, hobo, hobo, kiman khabole mon ase, khai lobi. Napare khan ami ke itu khai kene apna laga ashish bi pare. Toh bura buri hoi kene, bosor na kuri kene, chapal na lagai kene, then toh khali hoi kene, ba, etu, paikhana opor te, moila opor te, noha noha te jai kena thakibo. Tai khan ahile to loi kena, tai khan laga then dhulabo. Jai jabo koa time te hoile to tai laga bag bi uloi kene, loi kene 1 kilometer, 2 kilometer bi loi jabo. Chara charibo koa time te kandi kandi kene ekjon ekjon ke chara chari kuribole mon nathakia hoi jai. Etu spirit thakia karne revival to uthibo pare. Kintu ajikali to danger ahi thaka. Unity nai koi. Ekjon ekjon ke against hua shuru hoi jaise. Etu laga party, etu laga party. Division ulai jai ase koile to etu hi ami khan karne danger hoi jabo ase. Ami tinta point koi dibo. Israel manu toh Egypt para ahi thaki kene Isor para koise, Canaan, etu ke promised land. Tate hole toh milk and honey, milk and honey thakise de koise. Ami ekdom short para koi. Manna khai ase. Pani toh pathor para ahi thakia laga khai ase. Mangso khabole mon hoise, Isor para churia usor usor te polabole ahi kena, polai ahi kena churia dhuri kena khai ase. Kintu enika khai thakile bi tai khan laga mon toh kini ketia para he Canaan punchibo na, etu he bhabi kena ase. Ketia para Canaan punchibo na, ketia para Canaan punchibo na, enika ahise. Aru ahi kene Canaan punchibo time te Isor laga mon, Isor laga mon toh bishi chinta hoi kene thakia. Ami laga manu khan, ami laga Israel manu khan toh ami promise kuri kene thakia toh Canaan toh punchi ase. Tate milk and honey thakia laga jaga te punchibole ase. Kintu tate jaile tai khan karne danger ekta ase. Danger tu ki ase? Tai khan jai kene tate para manu logote mili jabo. Mili kene tai khan laga chokri khan toh manu laga khan logote shadi hoi jabo. Tai khan laga chokra khan bi manu laga chokri khan logote shadi hoi jabo. Enika hoi kene Isor kun ase, asol Isor kun ase, the God of Abraham, Isaac and Jacob. Aru apna khan laga Isor Egypt para uthai kene wilderness te loi kena ahi thakia, etu ke chori dibo. Isor laga mon etu bishi boi thaki kene Mosa ke koise, Mosa, promised land toh punchi ase, ami laga manu khan jaile enika hobole ami boi lagi ase. Mosa para koise. Joshua ke koise, Jo, Joshua, aise, Canaan toh promise kuri dia toh hole toh, etia toh hole toh, apni etu occupy kuri loise, loi loise de. Isor toh tai laga mon te bi dukh pai thakia. Etia toh hole toh ahise, manna toh nai. Pani ulai thakia bi nai. Churi uri thakia bi nai. Kapur bi bhangia shuru hoi jai. Tai khan bi government kam bi shuru hobo lagibo, business bi shuru hobo lagibo, politics bi shuru hobo lagibo. Manu logote mili kene thakiboi lagibo. Joshua para koise, Israel manu, aji jani lobi de. Apni khan toh, apna khan laga asol Isor, God of Abraham, Isaac and Jacob, wilderness para ani dia laga itu Isor logote he thakibo na? Ami khan ahi kene thakia yate, aru ami khan laga neighboring countries te tai khan Isor koi kene worship kuri thakia khan, itu khan piche te jabo, iti sai kuri lobi. Kintu ami aru ami laga khandan toh, ami toh hole Isor Jehovah laga he worship kuribo, tai laga piche te he jabo de. Tai khan bi ki koise? Ami khan bi etu hi hobo, etu hi hobo, etu hi hobo. Kintu the book of Judges, the book of Judges te koise, jetia Israel manu Jungle para jonom hoi kene ahise. Promised land te, Canaan te ahise. Canaan te ahi kene Joshua was passed. Caleb also passed. All the people who are born in the wilderness, who enter into the promised land, tai khan bi tate punchia piche te muri jaise. Sob manu muri jaise. Etu sob manu muri ja piche te ki ahise? Ekta new generation ulai jaise. New generation ulai jaise. Jodi aji ami apni khan ke hudi, apni kile Revival Church te member ase? Ami prophecy kobo para karne revival te member kuri ase. Vision dikhibo para karne revival te member kuri ase. Atma te heli thakia karne ami revival te member kuri ase. Koi ase na? Ami la baba, ama to revival ase. Ami ke bacha time te loi kene revival te jaise. Hekarne ami revival te ase. Ami laga grandparents khan to revival hoa karne ami bi revival manu ase. Ki position te ase? Tate elderly manu khan to time punchise, muri jaise, Isor logote jai jaise. New generation ekta ulaise, new generation khan ki koise? Ami khan laga baba khan to hoile to ekdam Isor para, Asuri para, Egypt para ulaise. God delivered them by miracle after miracle from the bondage of Egypt. God leading them 40 years miraculously in the wilderness. Aru promise kuri dia laga yate jaga te Egypt laga life, wilderness laga life, it's already past tense. Jaise, hosa ase kintu jaise. Hosa ase kintu jaise. Revival history te saise koile asurit ki ase? Asurit ki ase? Jodi apni etu khan to past history hi ase. Ami khan laga time te etu naparibo koile to we are already in the danger. Apni khan to hoile to Bible jania manu ase. Ami intellectual manu ase, educated manu ase. Holy Spirit is God. Pobitro Atma to hoile Isor ase. Jesus is God. God the Father, God Jehovah is God. He has no limitation. We cannot limit God. We cannot limit the Holy Spirit. Kintu etu time te korise, etia to naparibo koa to ami khan Holy Spirit ke limit kuri dia ase. Poila to enika pare ase, etia to naparibo. Ami kobo, etia to poila para bi bishi kuribo pare. Etia to poila para bi bishi kuribo pare. Poila time te hoile education nai, paisa nai, gari nai, ghor nai, girja bhal nai. Enika time para he ami khan ke loi kene iman top punchai dise koile to. Etia to Isor morom para gari bi ase, taka bi ase, ghor bhal bi hoi jaise, educated manu bi hoi jaise. Etu khan to Pobitro Atma pai loise koile ki hobo? Pobitro Atma paise koile ki hobo? Double nohoi, triple kuribo pare. Triple kuribo pare. Ami khan koba olop hoile olop extreme ase neki kobo bi pare. Kintu ami etu apni khan youth khan ke etu koi. Ami laga life te badly accident. Bachibo koa laga position te nohoi kene Isor para bachai dise. Ami kote accident kurise, Innova ekta car te. Car to loi kene Dimapur workshop te ase. Ami ekdin jai kene workshop para tate workshop te kam kuri thakia wala chokra ke hudi. Etu gari tu kot para accident hoise? Hoile tai, etu gari tu rasta para bishi bera accident kuri na sob manu muri jaise. Sob manu muri jaise. Ami tai duijon manu ani kene front seat te birai kene, yate seat te manu thakile jitibo na na, bachibo paribo na nai? Kot bachibo? Eneka thaki kene. Ami yate thaki kene etu gari te accident kura toh moi ase de koise, duijon bi toh suku dangor kene moi ke sai ase. Eneka muribole laga experience moi life te bi bishi dukh paise. Kintu Isor he moi ke bachai dise. Ami ek din prarthana kuri kene, Lord, apna laga morom, apna laga morom, enika, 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 enika para moi ke bachai dise. What is the reason behind? Kiba ekta specific reason bi thakise koile, moi ke bi etu reveal kuri dibi na. Moi Isor ke thanks bi dise, Isor ke prarthana kuri kene hudi thakisile. Isor toh moi ke koise, apni laga life toh bachai kene rakhi dia. Pobitro Atma laga aru etia new generation ahi thakia karne Pobitro Atma laga bhakti, Pobitro Atma laga biswas, Pobitro Atma laga ministry, etu strengthen kuri dibo karne apni laga life rakhi thakise de. Hekarne ami youth service bi jite jaise etu koise. Aji toh state level te ahi kene koi ase. Revival. Kiman Isor morom para ami khan Naga manu ke etu revival dise. Apni ke ekta revival church te member kuri dia, leader kuri dia, apni ketia bi etu underestimate nakuribi. Ami toh etu eku bhoi nathaki kene kobo pare. Pobitro Atma karne he Naga manu toh iman toto ahise, iman uthibo parise. Jodi Naga manu Jisu jania nai, Pobitro Atma pa nai koile, ami khan Naga position etia kote thakibo? Jisu morom karne, Pobitro Atma shakti karne, ami khan iman toto uthibo parise. Hekarne aji youth khan ahi kene thakia moi NCYF te aha koile, "Ai, ekjon ekjon ke sabo de," koi kene ahi jodi thakise koile bi, aji ekta decision. Aji ekta decision. Yate para ja time te, I'll be a person. Ami bi ekta manu hobo, kinika hole Pobitro Atma laga kam toh dangor kuribole paribo. Kinika hole Jisu laga morom toh manu ke janai dibo paribo. Kinika hole ami laga church ke khara kuribole hobole paribo. Kinika hole ami laga manu khan harai thakia khan ke bachai dibo paribo. Kinika hole ami laga girja toh hole toh etia uthibo napari thakia wala para uthibole paribole. Let us rise up and be. Let us rise up. Abhi apni khan ke physically uthibi pa. Spiritually, take it a decision. Decision. Yate para decision. Ami ja time te, I will never remain the same person. Yate para ami ekta alak manu hoi kene jabo. Atma manu ekta hoi kene, asol revival manu ekta hoi kene ami jabo. Aru jai kene manu khan ke kobo, "Let us rise up together and build our spiritual church. Build our youth department." Isor toh kiman bi asuri ase. Naga manu nishina andhera te thaki kene matha kati thaka ekta group ke Pobitro Atma di kene etia all over the world te jabo pare. Ami khan atma laga suku khuli dise koile to, bishi jaga te kam kuribo pare ami ase. Atma laga suku khulise koile to, itya bi kiman atma to harai thaki ase. Itu koi kene moi laga aji karne message to moi last kuri dibo. Kunba time te, as a human being, dukh kosto bi ahi jaise koile to, enika bi prarthana bi hoi jai. Jisu to joldi ahi jaile he bhal hobo. Jisu joldi nahile to, sansar to bishi biya hoi ase. Sansar ki biya hoi ase, apni para bi, apni khan bhal para jania nohoi ase. Nije suku para dikhi ase, WhatsApp para dikhi ase, internet para dikhi ase. Gutei sansar to ki hoi ase, apni khan dikhi ase. Itu dikhi thakia time te, aya, joldi Jisu ahile he bhal hobo, enika bi koi. Kintu atma laga suku para, atma laga mon para bhabina kurise. Jodi itya Jisu ahi jaise koile, kiman manu harai jabo? Kiman manu harai jabo? Nagaland to Isor morom para highest Christian percentage in India. Kunba time te ami khan koi thake, "We are Christian state. We are Christian dominated state." Itu hosa kotha ase. Kintu bhal para ase. Officially, all over India, hardly only 3% Christians. 97 to itya bi non-Christian ase. Bhutan, Nepal, Bangladesh, Tibet, Burma, 99% non-Christian. Itu sob milai dise koile to, we are living in the midst of 99% non-Christian. 99% non-Christian laga majo te ami khan thaki ase. Enika thakia laga majo te Isor laga morom para Naga manu khan bole to, we are, ami khan he koi thake, we are 99% Christian. On top of that, God has sent the Holy Spirit without measure. Aru itu aha khan para he tai khan laga naam to revival. Kunba CRC kobi, kunba NCRC kobi. Revival. Isor to kiba mistake kuri kene itu kuri dise naki? Nohoi. Isor eku mistake kuri kene pobitro atma pathai dia nai. Isor eku mistake kuri kene ami khan laga naam revival kuri dia nai. Isor to tai laga kiba ekta purpose. Tai laga kiba purpose, tai laga kiba program ami khan logote ase. Itu napahoribi. Baba, ama revival howa karne revival he ase. Okay. Ami aji tok to ene revival to jai ase, kintu revival laga ki ase najani kene ase. Okay. Kintu aji aha para aru ja to ketia bi same hoi kene nase. Taking a decision today. Today is your day. Rise up. Uthibi. Take a decision. Go with a new person. Aru etia banai thakia laga, wall banai thakia laga, gate chulai kene rakhi thakia laga, ami khan laga manu khan andhera te berai thakia manu khan, ami khan laga church to uthibo napari thakia. Kun para etu khan uthabo? Ami khan, especially apni khan youth khan. Isore sob manu upor te ashish dibo. Thank you. God bless you. Reverend N Papino ke bishi khushi aru thanks janai ase. ami khan thik khabole lagi thaka, tai ke request kura hisab te tai ahi kena Isor la kotha loi kena ami khan ke bhat khilai dia nimite bishi thanks ase, janai ase. Etia ami khan